Clear e būruōm Anij Irooj, kakāāl kōm āinwōt an ke rainin. Kapit karijeram Anij eo enaaj deliver e naan eo aṃ Anij, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ñan am naaj roñjake ta eo kwōnaaj kōnono ñan kōm Anij. Irooj, ajewōj armej rein aṃ jān dik ñan rūtto Anij. Ajewōj aolep service ko im rej bōk jikin ilo rainin Anij. Ajewōj aolep ro im rej deliver e naan eo aṃ Anij bwe kwōnaaj tōl er im kwōnaaj jipañ er Anij ilo rainin Anij. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etaṃ Jisōs im aolep ren ba ippān doon, amen. Kwōmaroñ ke reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. O, ij top inne bar Irooj, iar top inne bar Irooj, ij top inne bar Irooj, iar top inne bar Irooj, ij top inne bar e, iar top inne bar e, iar top inne bar Irooj, ij top inne bar Irooj, iar top inne bar Irooj, ij top inne bar Irooj, iar top inne bar Irooj, ij top inne bar e, iar top inne bar, iar top inne bar Irooj. Alleluia. Oh, hallelujah. Come on, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, ij top inne bar e, iar top inne bar e, iar top inne bar Irooj. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ij top inne bar e. Oh, ij top inne bar e, iar top inne bar e, iar top inne bar Irooj. Ij top inne bar Irooj. Iar top inne bar Irooj. Ij top inne bar Irooj. Iar top inne bar Irooj. Oh, ij top inne bar e, iar top inne bar e, iar top inne bar, jen pād doon, ij top inne bar e. Ij top inne bar Irooj. Iar top inne bar Irooj. Ij top inne bar Irooj. Iar top inne bar Irooj. Ij top inne bar, iar top inne bar, iar top inne bar Irooj. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, ij top inne bar e, iar top inne bar e, iar top inne bar Irooj. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, ij top inne bar e, iar top inne bar e, iar top inne bar Irooj. Ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt. Wōt ṃokta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather, ak kōn lutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt. Wōt ṃokta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather, ak kōn lutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Bar jen pād doon, ij eñjake. Ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt. wōtmokta ilo āne. Ij jab kōnnaan kōn wōt, ak lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, kwōj aṃ ri kaenōṃṃan im ri jipañ. O, ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōj aṃ ri kaenōṃṃan im ri jipañ. O, ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Come on, ij eñjake. O, ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōtmokta ilo āne. Ij jab kōnnaan kōn wōt, ak lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. O, ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōtmokta ilo āne. Ij jab kōnnaan kōn wōt, ak lutōk tok. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, kwōj aṃ ri kaenōṃṃan im ri jipañ. O, ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn, jen lōñ ṃaan, koṃṃool. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, kwōj aṃ ri kaenōṃṃan im ri jipañ. O, ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, kwōj aṃ ri kaenōṃṃan im ri jipañ. Ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Ñe ej itōn Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Ñe ej itōn Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Ñe ej itōn Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo neba. Eḷap lañlōñ ej uñūr. Eḷap lañlōñ ej uñūr. Ñe ej itōn Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Ñe ej itōn Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Ñe ej itōn Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo neba. Eḷap lañlōñ ej uñūr. Eḷap lañlōñ ej uñūr. Ij ebwi ilo Jetōb, ebwi ilo Jetōb an Irooj. Ij ebwi ilo Jetōb, ebwi ilo Jetōb an Irooj. Ituak ilo rebaan, tuak ilo rebaan Irooj. Tuak, ituak ilo rebaan, tuak ilo rebaan Irooj. Come on, ettōr ilo kijek. Ij ettōr ilo kijek, ettōr ilo kijek an Irooj. Ij ettōr ilo kijek, ettōr ilo kijek an Irooj. O, ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo nōbar. Eḷapḷọk neñejukūr eō. Eḷapḷọk neñejukūr eō. Ñe jetōb Irooj ej eṃṃakūt. Aet ewōr anjọ. Come on, jen naan ṃōj kōn anjọ. Ñe jetōb Irooj ej eṃṃakūt. Aet ewōr anjọ. Ñe jetōb Irooj ej eṃṃakūt. Aet ewōr anjọ. O, ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo nōbar. Eḷapḷọk neñejukūr eō. Eḷapḷọk neñejukūr eō. Ñe jetōb Irooj ej eṃṃakūt. Aet ewōr anjọ. Ñe jetōb Irooj ej eṃṃakūt. Aet ewōr anjọ. Ñe jetōb Irooj ej eṃṃakūt. Aet ewōr anjọ. O, O Jisōs, kōmij rianjọ kōn debwāāl eo Anij. Kōmij rianjọ kōn ātōt eo Anij. Kōmij pād ijin kōn anjọ eo aṃ Anij. Ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo nōbar. Eḷapḷọk neñejukūr eō. Eḷapḷọk neñejukūr eō. Ij eṃ ilo jetōb, eṃ ilo jetōb an Irooj. Ij eṃ ilo jetōb, eṃ ilo jetōb an Irooj. Ij tuak, ij tuak ilo rebaan, tuak ilo rebaan Irooj. Tuak, ij tuak ilo rebaan, tuak ilo rebaan Irooj. Aet, jej ettōr ilo kijek. O, ij ettōr ilo kijek, ettōr ilo kijek an Irooj. Ettōr, ij ettōr ilo kijek, ettōr ilo kijek an Irooj. Kwaḷọk ewōr anjọ. Ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo nōbar. Eḷapḷọk neñejukūr eō. Eḷapḷọk neñejukūr eō. Kaṃṃoolol Anij eo kwōj pād ie. Kile Jetōb Kwōjarjar. Lelōñḷọk ainikien. Kwōn kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs bwe en kōkāāl mour eo aṃ. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs bwe in kokāāl mour eo aō. Wūjlepḷọk. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Bwe in kokāāl mour eo aō. Come on, reilōñḷọk. Reilōñḷọk ñan Jisōs. Reilōñḷọk ñan Jisōs. Reilōñḷọk ñan Jisōs. Bwe in kokāāl mour eo aō. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen eñtaan ko an būruōm. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen lokjak ko an būruōm. Reilōñḷọk, reilōñḷọk ñan Jisōs. Bwe in kokāāl mour eo aō. Reilōñḷọk ñan Jisōs. Bwe in kokāāl mour eo aō. Come on, jilkinḷọk ṃaan, reilōñḷọk ñan Jisōs. O, reilōñḷọk ñan Jisōs. Reilōñḷọk ñan Jisōs. Reilōñḷọk ñan Jisōs. Bwe in kokāāl mour eo aō. Come on, ilo iien nañinmej, reilōñḷọk. O, reilōñḷọk ñan Jisōs. O, reilōñḷọk ñan Jisōs. Ilo iien aikuj, reilōñḷọk. O, reilōñḷọk ñan Jisōs. Bwe in kokāāl mour eo aō. Wūjlepḷọk, wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Bwe in kokāāl mour eo aō. Come on, kōmaatḷọk ñan e. O, kōmaatḷọk ñan Jisōs. Kōmaatḷọk ñan Jisōs. Kōmaatḷọk ñan Jisōs. Bwe in kokāāl mour eo aō. O, Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen eñtaan ko an būruōm. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen lokjak ko an būruōm. O, reilōñḷọk ñan Jisōs. Bwe in kokāāl mour eo aō. Wūjlepḷọk, wūjlepḷọk ñan Jisōs. Bwe in kokāāl mour eo aō. Etaṃ ijin wōt Anij ilo lọñiō, Jetōb eo aṃ en wōt ren, bwe jieb ilo naan ko aṃ, naan ko aṃ rej merak ñan aō iaḷ, Jisōs ña ij jañ kwe eok, ij jañ kwe eok. Kajjojo jen āñin kōn etan Jisōs. Jisōs. Kwōjarjar e, juon eo eṃōj kapiti. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Jisōs. Kwōjarjar e, juon eo eṃōj kapiti. O Jisōs. Come on, jouj jen āñin kōn etan Jisōs. O Jisōs. Jisōs. Kwōjarjar e, juon eo eṃōj kapiti. Kwōjarjar. Kwōjarjar e, juon eo eṃōj kapiti. Kwōjarjar. Kwōjarjar e, juon eo eṃōj kapiti. Kwōjarjar. Kwōjarjar e, juon eo eṃōj kapiti. Jisōs, etaṃ ej āinwōt Anij. Come on, kotak pein ijin kwōj pād ie. Ajeḷ eo juon men in katok eṃour ñan Jisōs. Hallelujah. Naan ko aṃ rej mera ñan iaḷ, Jisōs ña ij jañ kwe eok, ij jañ kwe eok. Etaṃ ej āinwōt Anij ilo lọñiṃ, Jetōb eo aṃ ej unin ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej mera ñan iaḷ, Jisōs ña ij jañ kwe eok. Come on, kotak aelōñ ijo kwōj pād ie. Jañ kwe eok. Etaṃ ej āinwōt Anij ilo lọñiṃ, Jetōb eo aṃ āinwōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej mera ñan iaḷ, Jisōs ña ij jañ kwe eok, ij jañ kwe eok. I exalt thee. Oh, I exalt thee. Come on, kotak aelōñ ijo kwōj pād ie. Oh, I exalt thee. Kwōj pād. Ej pād ijin. Ej pād ijin bwe en kwaḷọk an aiboojoj. Koṃṃool, lelōñḷọk peim im nōbar e. O Jisōs, koṃṃool. Otemjej. Bar juon ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej tata. Otemjej ani otemjej. Kōnke Irooj, kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej. Aet, kōmij nōbar eok Irooj. Koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ani otemjej. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Come on, eṃṃaan im kōrā ippān doon. Come on. Tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. O Irooj. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. O Irooj. Bar juon ippān doon, come on, jen lōñ ṃaan. Ij tōpḷatak e. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Hallelujah. Ij tōpḷatak e. O Irooj. Ij tōpḷatak e. O Jisōs, koṃṃool. Kōm ar itok bwe kōmin kautiej eok, kōm ar itok bwe kōmin tōpḷatak etaṃ. O, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool Jisōs. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. O Irooj. Hallelujah. Come on, kōnono ñan ijo kwōj pād ie. O, kōmij iọkwe eok Irooj. Koṃṃool. Kōn ke kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōj pād ijin bwe kōmin kautiej eok im nōbar eok. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe kōm. Koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool. O Jisōs, koṃṃool. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok. Kōṃṃan armej ro an Anij. Kwōmaroñ in kōṃṃane eṃṃanḷọk jān joñan in. Jino aṃ kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt ear kobatok ilo rainin. Kwōj aikuj jar. Ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Elōñ nañinmej ilo ānbwinnūṃ kwōj aikuj kemour. Come on, wōnṃaantak. Itok ñan ijin ioḷap. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ioḷap. Hallelujah. Jisōs ej pojak in kemour eok. Ej pād ijin bwe en kōrọọl eok jān aolep lokjak ko rej pād ilo ānbwin. O Jisōs. Rikaki im kōrā in rikaki, come on, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein ijin ṃaan. Jisōs, koṃṃool tata kōn mour eo aō. Kōnke imaroñ ṃōttan rein rej tōmak ilo eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Men in, men in aoleekōmjeje. Kōṃṃan bwe in lukkuun jepḷaak. Awa im minit im jekōn ilo aō mour. Kwōn bōk eñe ej lutōk tok. Jetōb eo aō. Kwōj pād ilo online, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im receive men in kabwilōñlōñ in Anij ej pojak in lewōj ñan eok. Revival in aṃ. O revival in aṃ. O kwōn bōk eñe ej lutōk tok. Jetōb eo aō. Kwōn bōk e im jab luji. Revival in aṃ. Revival in aṃ. Hallelujah. Jouj im koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej ilo jibboñōn rainin. Kotak ainikem ijo kwōj pād ie. Lale wōj rally ippān doon. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Kōmij itok bwe kōmin kūr ñan eok āinwōt juon Anij eo eḷap. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Jibboñōn rainin kōmij lewōj aolep rein im rej pād ilo nañinmej, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn kemour bwe kwōn bōktok kemour ioon rein rej nañinmej, complete healing jān ioon ṃōñier ñan lọpiden neer. Rein rej tune in barāinwōt, Irooj Jisōs, bwe kwōn bōktok kemour. Nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, kwōn kōrḷọk aolep nañinmej kein. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ij itok bwe jouj in jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanbwij maroñ, ta kwōj kōṇaan jar kake. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar im ej tōmak ilo men in kabwilōñlōñ. Hallelujah. Im ṃokta jān arro jar, ña ikōṇaan bwe jen jar ṃokta kōn rūkaki ro ad. Amen. Ta in erro ej kōṃṃane ej juon men eo me eḷap. Ilo aerro itoitak im kōṃṃane ta in Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Im jouj jen kotak rūkaki rein ad ilo jibboñōn rainin. Minister Menaje, itok im bōk ṃaik in im tōl kōj jar kōn rūkaki rein jined im jemed. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Come on. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij nōbar im kautiej eok im kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs ilo aṃ pād ijin Irooj, ilo aṃ kajjuḷọk peiṃ ñan ijo Pastor Dan im Pastor Peter ej pād ie Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn mour kein aerro Irooj Jisōs, ilo aerro ilọk kōn naan eo aṃ O Irooj, im deliver Irooj Jisōs. Aolep ijoko erro ej ilọk ie ḷọk Irooj Jisōs, kwōj kōtọọr dān in kōjeraaṃṃan eo Irooj Jisōs. Kwōj bōktok ājmour ioerro im ioon armej ro rej pād peḷaakerro. Kōmij jar kōn kōjeraaṃṃan aṃ Irooj, ilo aerro kāālōt naan in aṃ O Irooj, im likūt ṃaan naan eo kakajoor ro mejaer, naan eo ej iṃaan iaḷ kein arro, naan eo ej meram ñan erro. Irooj, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs. Pād ippāerro ilo jibboñōn rainin. Pād ippān aolepen family kein aer, ajri eo, nejierro, jibwierro, ilo aerro ettoḷọk jān er Irooj Jisōs. Āindein kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo etaṃ Irooj Jisōs. Amen. Ak kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, ta kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jen rally ippān doon im jar kōn men in aikuj kein ad. Amen. Hallelujah. Jouj jen koba ippān doon im jar. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kotak aolep aikuj kein am. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ. tu anbwijmaroñ bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj im kake ñan kōm. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kemour rein rej aikuj kemour. Kaenōṃṃan rein rej pād ilo būroṃōj. Kaketak rein rej discourage. O, ilo etan Jisōs, lewōj aolep rein rej tune in men in aikuj kein aer. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im jibboñōn rainin kōmij jar. O Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Āindein kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, laṃōj kōn juon aelōñ in anjọ. Hallelujah. Amen, amen, amen. Ewōr jete ri-anjọ lowaan ṃwiin? Praise God. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. O, nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kein an kaletok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kein an kaletok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al im lebar, al im lebar, al im lebar, al im lebar. Ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ej indeeo, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ej indeeo, ñan indeeo im indeeo. Nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kein an kaletok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kein an kaletok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al im lebar, al im lebar, al im lebar, al im lebar. Ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ej indeeo, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ej indeeo, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ej indeeo, ñan indeeo im indeeo im indeeo. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Etōllọk in bōk nōbar. Etōllọk in bōk utiej im aiboojoj. Amen. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej ṇe ilo tu anmiiñ, tu anbwijmaroñ im ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Praise God. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in ak raelepen rainin? Hallelujah. Well, koṃ maroñ jijet ippān doon ro rej tune in. Koṃṃool kōn aṃ tune in ilo jibboñōn rainin. Jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn rainin im ej kab kein kajuon. Aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King. Eñin men eo eklejia in ej kōṃṃane. Ej karuwainene eok. Amen. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im aolep armej rein ilo eklejia in renaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo an King Springdale. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ. Hallelujah. Elōñ ke ilo online? Rikaki Menaje ej kajutak pein, kein kajuon an bar itok. Amen. Ak kwōj ke pād ilo online, text e nōṃba ṇe, kwaḷọk ke kwe ri-kāāl. Im ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Amen. Ewōr jet ej keememej karuwainene eo ad wōj? Ij ba ewōr jet ej keememej karuwainene eo ad wōj? Kwō pojak kein karuwainene aolep armej rein, barāinwōt kwe im ña? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco, im barāinwōt rikaki ro jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Betty. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family. Ijeḷā season in ej juon season eo me ekaṃṃōkṃōk, ak kwaar likūt men otemjej im itok bwe kwōn kautiej King im King, Irooj im Irooj. Amen. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen? Hallelujah. Ekwe, jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Adlian, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ñan King's Marshallese. Ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im ṃweo. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Early morning prayer jān Ṃaṇḍe ñan Jādede, 8 awa jibboñ. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Erkein ej men ko rej bōk jikier ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table. Ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen. Visit e kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan Casey Spring Nomar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Ekwe, erkein ej announcement ko, ikōṇaan barāinwōt kakememej bwe Sunday in ej itok, enaaj kōṃṃan Kūrijṃōj eo an Springdale. Im aolepen campus ko ilo Northwest, renaaj kōṃṃani Kūrijṃōj ko aer ṃokta jān ad ilọk ñan Irving, Texas. Amen. Ilo Jabōt in ej itok. Aolep ren ba Jabōt. Enaaj kōṃṃan Kūrijṃōj eo an kajjojo local church ko an King. Im 24 kab 25, jouj jenaaj eṃṃakūt ñan Irving, Texas. Ewōr jet epojak in pād ilo iien in ba amen. Ikōṇaan barāinwōt kakememej kōj wōj bwe 23 ej raan eo jouj jej eṃṃakūt jān ijin ilo Jādede ṇe, ej final, aolep ro rej eṃṃakūt jān ijin, rej eṃṃakūt ilo Jādede 23. Elōñ renaaj eṃṃakūt ilo 24, 22, im 23 āliktata. Ej iien eṃṃakūt. Im jej reiṃaanḷọk bwe en juon Kūrijṃōj eo elukkuun naaj eṃṃan ilo ad wōj koba ippān rikaki rein jined im jemed. Koba rikaki ro reḷap. Amen. Hallelujah. Im ña ikōṇaan bwe kwōn kōpooje eok. Eñin men eo jouj jej kōpopo ñan e, jikin jokwe, im barāinwōt transportation bwe jouj jen maroñ in ilọk ñan iien in. Im rainin enaaj wōr juon seat ijeṇ elik, jouj jej kajjioñ in pukot kaun eo an ijin. Im jouj im likūt etaṃ, ajri ro nejiṃ, bajjek jen jeḷā kaun eo ej etal iien ijin. Ñe ejako etaṃ, im ejako etan family eo aṃ, ekwe, ibūroṃōj bwe jeban lo eok ijeṇ. Amen. Im serious. Kwōban je etaṃ, kwōban likūt etan family eo aṃ. Bye bye. Amen. Kwōn ba amen. Ekwe bajjek. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko jekōṇaan kakememej kōj wōj. Bajjek kōnke jet kein iien rej pād iṃaan im reḷap ñan kōj wōj. Hallelujah. Ippād epād tikōn eo juon ṃōttad jān Spokane, Washington. Ej jouj maroñ leḷọk kile kab karuwainene erro, kōrā eo ippān. Ameḷọkḷọk etan tikōn eo. Etan? Tikōn Rally. Im karijeran. Hallelujah. Bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan erro ilo ad wōj kile erro. Ak jej itok bwe jen katōk juon ine, ewōr jete ri-kōtḷọk an ṃwiin? Amen. Ewōr jete epojak in ekkat? Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ine in. Jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki. Nōṃba 1, an armej, men eo kein karuo, wānōk, im men eo kein kajilu, kōjeraaṃṃan. Aolep ren ba kōjeraaṃṃan. Ippād eañ lowaan ṃwiin elōñ ine ko raar tōmak, ak elōñ ro raar tōmak kōn ijin. Juon iaer ej rikaki Menaje Emmen, im rikaki ro ad, im ro jet raar tōmak kōn Arkansas. Rainin ewōr eklejia ilo Arkansas. Amen. Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Jon 3:16, juon eoon eo me aolep im jeḷā ilo ad itok bwe jen katōk ine in. Im eoon in ej wōnṃaanḷọk wōt ilo an kōnono ilo Jon 3:16, bwe joñan an Anij iọkwe laḷ ear ta, ear letok Nejin eo ej make wōt. Amen. Ear letok Nejin ej make wōt āinwōt juon seed ñan laḷ. Amen. Bwe jen maroñ in lo jeraaṃṃan rainin. Kōn mej eo an rainin jej pād ijin. Kōn mej eo an rainin jej lo mour. Kōn mej eo an rainin jej lo men in kabwilōñlōñ kein. Amen. Bwe joñan an Anij iọkwe laḷ, ear letok Nejin ej make wōt āinwōt juon gift, ak āinwōt juon seed. Ebajeet? Kōnke kwe im ña kōjro lo jeraaṃṃan. Ewōr jete ri-jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ear letok Nejin eo ej make wōt āinwōt juon seed ñan laḷ. Amen. Im rainin jej itok bwe jen katōk ine in. Im elōñ eklejia ko jej pojak, elōñ jikin ko jej pojak in kajutak kiiñ ie. Ilo iiō in jej pojak in bar kajutak elōñ jikin ko. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane āinwōt juon eklejia ej katōk ine in. Amen. Im kwe aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren leto letak envelope ilo ad itok im katōk seed in ak plant seed in. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ine eo kōjro tōmak Anij kake. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give, im Pushpay. Kwōmeḷọkḷọk in kar lale ilo screen eo aṃ. Ekwe, dial 808-201-1122. Im leḷọk. Ñe kwōj jañin kar plant seed ak katōk juon ine, kōṃṃane. Im tōmak kōn ro nukuṃ, family eo aṃ, im barāinwōt city eo aṃ. Kwe aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im katōk ine in. Amen. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie im kajjeḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein ilo building in. Eñin men eo juon jej tōmak Anij kake ej building. Bajet aolepen eklejia ko an King ren own building. Jen jab rent building. Amen. Im pād iuṃwin kaṃakoko. Ak jen own building. Hallelujah. Kajjeḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein ilo ad itok im jar kōn seed kein ilo jibboñōn in. Irooj, koṃṃool kōn seed kein ilo am tōmak kaki. Kōmij kajjeḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein. O, ilo etan Jisōs. Kiiō ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ioon kajjojo family kein repojak in plant seed in. Kōjeraaṃṃan family kein rein rej tune in barāinwōt. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj im leḷọk ilo jibboñōn in. Ewōr juon ri ba, tọọr ilo ña jān raan ñan raan. Ewōr juon ri ba, eo ej kabwe aolepen aikuj. Āinwōt ri ba, eo ej ri jinet im ri lọmọọr. O, ij kōnono kōn ri ba an Irooj, bwe en tọọr ilo ña. O ri ba ej tọọr, itok jān tūroon eo aṃ. O, reba esto. Toḷọk ilo ña. Reba esto. Kōmaroñ eō ñan ankilaan. O, reba in Anij ej toor ilo ña. Reba in Anij ej mour ilo ña. Toor, reba, toor, reba, toḷọk jān tūroon eo aṃ. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan bok in Malakai, 3 jebta, ña ij riit 6 eoon laḷwaj. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin en ba amen. 6 eoon laḷwaj, ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet, ej ba, ña ij Irooj im ij jab oktak. Innām koṃ ro ineen Jekob, koṃij jañin lukkuun jako. Koṃij āinwōt ro jiṃṃaami, koṃ ar oktakḷọk jān kien ko aō im jab pokake. Aolep ren ba pokake. Koṃwin oktaktok ñan eō im inaaj oktakwōj ñan koṃ. Ak koṃij kajjitōk im ba, ta eo kōmin kōṃṃane bwe kōmin bar oktakwōj ñan eok? Ij kajjitōk ippemi, ej ṃool ke bwe armej en kọọtte Anij? Ejjab. Ak koṃij kọọtte eō, innām koṃij kajjitōk im ba, ekōjkan am kọọtte eok? Koṃij kọọtte eō ilo ami kalikjab juon ṃōttan 10 ko ami im jab kōṃṃan men in joortak ko jet. Kiiō eṃōj kọọle koṃ otemjej, kōnke aolepemi rej rūkọọt, aolepemi rej kọọtte eō. Joḷọk bōd. Ak koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñ eō im koṃ naaj lo bwe inaaj kapeḷḷọk wūntō ko i lañ im lutōkwōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Amen. Juon ṃōttan 10 ej kien. Im iuṃwin kien jej pokake. Iuṃwin kien jej ta? Jej pokake. Ebajjeet naan ko an Anij rej jab oktak. Naan ko an Anij rej inne, rainin im indeeo. Kwōmaroñ in ba juon ṃōttan 10 ej ñan kalliṃur ṃokta. Kalliṃur ṃokta im kalliṃur kiiō. Juon ṃōttan 10 ej maroñ in bōk jikin. Amen. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin, ej ba koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Innām inaaj kapeḷḷọk wūntō ko i lañ im lutōkwōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Ewōr jete ekōṇaan bwe Anij en letok men ko reṃṃan? Ña tōmak aolep lowaan ṃwiin eñin ej kōṇaan eo ad. Im kiiō ña ij lo ijin ej pokake. Aolep ren ba pokake. Bwe in maroñ jeraaṃṃan ij aikuj in pokake. Kajjojo wiik kwōjeḷā ke kwōj kōjenolọk ijo an Anij. Ilo aṃ ta? Ilo aṃ pokake. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, inaaj kapeḷḷọk wūntō ko i lañ im lutōkwōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Ijāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure juon kōn ko ami, wōj ke grep ko ami renaaj obrak, aolep ren ba obrak. Renaaj obrak kōn leer. Innām ri aelōñ otemjej renaaj ba bwe koṃ armej ro reṃōṇōṇō kōnke koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewaemourur. Amen. Ña iar bar ba men in elōñ iiō remootḷọk, elōñ allōñ remootḷọk. Armej rej jañin jeṃḷọk, er amazed kōn ta kein ej bōk jikier, ak kōn ta kein rej bōk jikier ijin. Ebajjeet elōñ eṃṃaan im kōrā ro rej pokake Anij ilo leḷọk ko aer. Amen. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk, jej itok bwe jen pokake im leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Kwōj pād ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online. Ej text to give ak Pushpay. Leḷọk ilo online. Kwō jañin kar leḷọk juon ṃōttan 10 im kōṇaan lo an Anij kōjeraaṃṃan eok. Ekwe, baj kōṃṃane im lale ta eo Anij epojak in kōṃṃane ñan eok. Amen. Juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Bwe ajri rein rej lewōj juon aṃ envelope. Kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō, jab meḷọkḷọk ijo an Anij jen jeraaṃṃan eo aṃ. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne? Kwōj pād ilo online, text to give. Kwōmeḷọkḷọk, kwō text e nōṃba ṇe 808-201-1122. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Jañin jeṃḷọk aṃ kōjeraaṃṃan kōm. Kiiō kōmij itok bwe kōmin pokake im lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan kein. Kwe in kwaar kōjeraaṃṃan kōm. Kwe in kwaar kōṃṃan bwe en lōñ ta ko ej lōñ ippām rainin. Kiiō kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan kein aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃani. Ro rejjab maroñ, kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jen leḷọk ilo rainin. Jisōs ear ḷotak jab ilo iṃōn ak ilo juon men jet. Ej men in letok eo eṃōj kūr bōke im ej ñan aolep ri laḷ. Jisōs ear ḷotak jab ilo iṃōn kein ak ilo juon men jet. Ej men in letok eo eṃōj kūr bōke im ej ñan aolep ri laḷ. Jisōs ear ḷotak jab ilo iṃōn ak ilo juon men jet. Ej men in letok eo eṃōj kūr bōke im ej ñan aolep ri laḷ. O koṃṃool, o koṃṃool Anij kōn ijin make. Jisōs nejin jitōnbōro. Koṃṃool kōn eñin in Jisōs. O koṃṃool, o koṃṃool Anij kōn ijin make. Jisōs nejin jitōnbōro. Koṃṃool kōn eñin in Jisōs. Jisōs ear ḷotak jab ilo iṃōn kein ak ilo juon men jet. Ej men in letok eo eṃōj kūr bōke im ej ñan aolep ri laḷ. O koṃṃool, o koṃṃool Anij kōn ijin make. Come on, lelōñ aer kōm nōbar e. Jisōs nejin jitōnbōro. O koṃṃool kōn eñin in Jisōs. O koṃṃool, o koṃṃool Anij kōn ijin make. Jisōs nejin jitōnbōro. O koṃṃool kōn eñin in Jisōs. Bar juon ippān doon, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool Anij kōn nejin e make. Jisōs nejin jitōnbōro. Koṃṃool kōn eñin in Jisōs. Koṃṃool, koṃṃool kōn eñin in Jisōs. Hallelujah. Iban bar bōk kōj ilo juon iien aetok. Rainin, ewōr juon iaan rūkaki rein me eto an kar pād ippād ijin. Enaaj itok im kōketak kōjwōj kōn ta in Anij ej kōṃṃane ilo mour in an. Ilo an kar pād ilo juon iien eo me imaroñ in ba ear pen ñan erro. Im aolepen raan ko ṃaantak, Irooj ej jañin likjab jān erro. Im jepojak in roñjake testimony, men in kabwilōñlōñ kein Anij ear kwaḷọk ñan family in. Im juon eo me jejeḷā kajjien, juon eo me kwōjjab jeḷā kajjien, ak juon eo me kwōjeḷā kajjien. Ekar bar pād ijin, im diwōjḷọk jān ijin, im kōṃṃane ta in Anij ear kūr erro ñan kōṃṃane. Rainin emaroñ in bar pād ippādeañ ilo service in ilo King's Springdale. Ear kwaḷọk ñan King Fabiel, im rainin enaaj bar kwaḷọk ñan kōjeañ, im ālikin iien in, enaaj kajju ñan Roger. Im jekōṇaan bwe en ḷap iien. Im jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan rūkaki Menaje Menaje, im kōrā in rūkaki Joanne Menaje. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Amen. Kabwilōñlōñ wōnṃaanḷọk wōt. Hallelujah. Ña ij mour wōt. Ña ij kōnono ñan eok make. Bōlen elōñ aer ḷōmṇak imootḷọk. Ak aet ewōr aer ḷōmṇak imootḷọk. Iar ḷōmṇak in kar bar mootḷọk. Kwōjeḷā ta? Ñe ij menono wōt im kwōj lo ijin, ewōr an Anij plan ñan kwe kab ña. Jemaroñ leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Oh, Jesus. Jeḷā juon family ear epaake būruō. Jeḷā kōn family an Anij. Amen. Kwe. Kōjwōj. Kwe eo kwōj lo ña kiiō, kwe kab bar lo eō. Good to see you all. Amen. O, ij eñjake kōjro, ij eñjake kōpetan Anij. Ewōr juon ri kōnnaan ear kile ad in, ñe Jetōb in Irooj ej ṃakūt, ewōr ta? Kwe kab ña ke Irooj eñjake. O, Irooj. Ewōr juon rej ba, etto ilo ña. Every time, every day, every years. Ewōr juon rej ba, Jeḷak juon āinwōt e. Ij kōnono ri ba Irooj, tọọr ilo ña. Bar juon, jen ñan ṃaan. O, ewōr juon ri ba, tọọr ilo ña. Jān raan ñan raan ettoḷọk kwe. Eo juon ri bar eo ej kake aolepen aikuj. O Irooj koṃṃool. Eo juon ri bar eo ej ri jinet im ri lọmọọr. O ij kōnono ri bar Irooj tọọr ilo ña. Bar juon, jen likin ṃan, ij kōnono. O ij kōnono. In the name of Jesus. Ej tọọr ilo ña. Ijo kwōj pād ie lowaan ṃwiin aolep jikin. Ippān doon. O ri bar ej tọọr. Jetōb Kwōjarjar is here. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin. Ej pād ijin, ej pād ijin, ej pād ijin, ej pād ijin, ej pād ijin. Ri bar ej tọọr. Kōmaroñ eo ñan ankilaaṃ. O ri bar in Anij tọọr ilo ña. Ri bar in Anij tọọr ilo ña. Come on, jen likin ṃan. Tọọr ri bar, tọọr ri bar. Devil is the loser. Kwōj ruwi. Come on. O ri bar ej tọọr. Tọọr ḷọk ilo ña. O ri bar ej tọọr. Kōmaroñ eo ñan ankilaaṃ. O ri bar in Anij tọọr ilo ña. Ri bar in Anij tọọr ilo ña. Tọọr ri bar, tọọr ri bar, tọọr ḷọk. Ijeḷā kwōj eñjake. Ri bar ej tọọr. Tọọr ḷọk ilo ña. Ri bar ej tọọr. Kōmaroñ eo ñan ankilaaṃ. O ri bar in Anij. Hallelujah. Ri bar in Anij tọọr ilo ña. Tọọr ri bar, tọọr ri bar, tọọr. Come on, Irooj. Ri bar ej tọọr. Tọọr ḷọk ilo ña. Ri bar ej tọọr. Ri bar in Anij tọọr ilo ña. Ri bar in Anij tọọr ilo ña. Tọọr ri bar, tọọr ri bar, tọọr ḷọk. Tọọr ri bar, tọọr ri bar, tọọr ḷọk jān tūroon. Hallelujah. Leḷọk bwijin, bwijin, bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Ijaje in jino jān ia. Kōnke miracle after miracle after miracle. Āinwōt kwe. Hallelujah. Ikōṇaan kile Doctor Morocco kab Pastor Colleen. Rej, koṃ maroñ jijet, joḷọk bōd. Ṃaḷook otemjej. Rein im rej jijet im jepel ilo aolepen eklejia kein an Kings. Kile im kautiej Pastor Dan im Pastor Peter. Rein im rej jijet im jepel ilo eklejia in an ministry in an Ṃajeḷ, Anij ear kōjeraaṃṃan kōj kake. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ke ewōr jinen im jemān ilo Jetōb. Amen. Jet iien jej maroñ in inepata kōn aer katakin kōj, rej jab lu kōj. Rej katakin eok. Wow. Jejeraaṃṃan. Naan bar kile Pastor Yoji, im ej lead im karijeran ḷeo pād ijin im lead e aolepen extension kein. Amen. Kaṃṃoolol Irooj, jemaroñ leḷọk kabbokbok. Kaṃṃoolol Irooj kōn aerro kōpeḷḷọk ijin ṃaan, ijin ej pād ie. Ikōṇaan kōjeañ juon aō kile ñan one and only, not two and only, one and only. Amen. Wōnṃaantak, Anij. Jemaroñ leḷọk kabbokbok ñan Kile ajri ro nejiṃ ilo aer online ilo tōre in. Love you all. Faith, Manny. Hope, love. Amen. Wow. Ñe ij itok ñan kile, keememej men in letok kein an ajri rein, men in kōjeraaṃṃan kein an Anij ñan eō. Oh. Iban kōmeḷeḷeiki. Ñe ej itok ñan juon point eo me elukkuun pen im kōmro ej leḷọk letok kake, aolep iien ña ij kūr ilo iien eo me kōmro ej leḷọk letok kake, Faith, come. Im eḷọkḷọk ke ij kūrtok tōmak. Kiin kiin wōt ña ij kakeememej, wōr, kaṃṃoolol Irooj. Amen. Kōjatdikdik tok. Ñe kōmro ej bar deal kōn juon wāween im kōmro ej eñjake aṃro lukkuun ṃōjṇọ, jeḷā bar kūr ajri rein nejimro. Itok, Hope. O, ewōr Hope. Kōjro ej kōnono kōn men in, ewōr Hope. Kōjro ej bar pād wōt ilo area. Amen. Eḷak itok ñan utiej ilo kōnono ñan doon. Im ilukkuun aō aṃro kōnono ij kūrtok Love, come. Ibar tok, o, aet, kōjro ej ijin Love. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Keememej jinoin an lōñ nejimro. Rūtto ro jinō im jema raar ba, kwōj aṃ ḷe likūti armej ro, kwōj aṃ ḷe likūti Faith, kwōj aṃ ḷe likūti Hope, kwōj aṃ ḷe likūti Love. Ij ba kwō jab meḷeḷe. Elōñ point ko baaṃle eṇ raar pād. Amen. Im ejjab ejjeḷọk tokjān an wōr āt in ippān family. Ebajjeet? Kōnke eñin ej family eo. Ḷadik eo nejimro erūtto ej ba, Baba, enaaj āindein kwōj aṃ ḷe likūti er ak ña? Ña ij ba, kwō miracle. Kwōjeḷā unin aō ba e miracle? Kwōnaaj ke jeḷā? Kwōjeḷā iien eo me ear pād ilowaan hospital im taktō raar bar ba, ejjeḷọk kōjatdikdik ñan kōmeañ. Ñe ejjeḷọk result ilo raan eo ilju, kōmeañ ej aikuj pack im diwōj jān hospital. Ṃawi. Raan eo ke rūkaki rein, ejja bar Pastor Dan im rūkaki Randy, rūkaki Stanley. Wow. Warrior ilo tōre eo ñan rainin. Amen. Rej deḷọñtok im jar im diwōjḷọk. Taktō ej deḷọñtok kōn result kōn juon kajjitōk. Koṃ iar ta? Iar jab ukot mour tōre in. Amen. Iar lukkuun jañ bwe ij jab kiki aenōṃṃan. Ña ij jerbal in lukkuun boñ, ña ij kōrraan. Im aolep raan ij tok im jab kiki bwe ij pād ippān hospital. Ej kab juon ejimro. Epen. Ak ke iar lo men in kabwilōñlōñ eo, raan eo jibboñōn in Jādede eo, Raan eo raar kwaḷọk kabwilōñlōñ eo, etal im etañ bwe Kraist en ar iloṃ, rej ba ejjeḷọk bar iien. Amen. Kwōjeḷā ke rej jar im ña ij okjak, juon Copenhagen ej pād io. Juon iaan ajro, kwōj aṃ kain eo. Aiyo, obrak. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe iban bar juon iien aō ikōṇaan leḷọk iien in. Kōmro ejjab itok bwe kōmro en kwaḷọk kōmro. Ak kōmro ej itok bwe kōmro en kwaḷọk miracle after miracle after miracle. Amen. Like you. Āinwōt kwe eo kwōj alwōj. Amen. Kōrā rikaki, wōnṃaanḷọk wōt. Ekwe, ekkejel āinwōt ippān, āinwōt ke kōmro juon wōt, kobatok wōt ilo naan in kile ko an im kautiej rikaki ro jined im jemed im ekkar bwe jen kile er im rikaki rein ijin, kōj wōj ijin jaar kobatok. Eḷaptata kile Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ewōr jete elukkuun ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin bwe emaroñ bar mour ñan awa in? Ña in juon. Ij jab ṃōṇōṇō wōt bwe ij mour, ak āinwōt imaroñ in pād ijin, jutak im itok im kōmmejāje, ejjab kōn ña bwe ejjeḷọk jabdewōt, ak kōn Anij in arro. Amen. Ekwe, ikōṇaan kile aolep im kile juon special kile ñan rikaki rein jatū. Eto aō lo er, rikaki Stanley im kōrā in rikaki Miti. Love you guys. Love you all. Rikaki ro jined im aolep. Ñe iar likjab ilo aō kile eok, ikōṇaan bar kobaik eok. Ekwe, ñe epād Baibōḷ aṃ, leḷọk ñan 2 Korint 12:9-10. Enaaj ḷap wōt aō kwaḷọk kōn eṃṃan eo an Anij, jouj eo an Anij ñan baaṃle in ilo an kar jab likjab. Ewōr jete ri tariṇae ilowaan ṃwiin emaroñ ke kotak pein? Ewōr jete ri tariṇae elōñ iien ej mijak? Amen. Ewōr jete ri tariṇae jet iien ej lukkuun kajoor im ḷak diwōjḷọk, emeḷọkḷọk kein tariṇae eo an? Amen. Ak bōlen in ba, jet iien kwōj lukkuun ba kwōj iọkwe Irooj ak ñe kwōj kwōle kwōmeḷọkḷọk in jar. Amen ke? Juon minor a elōñ jet iien jej. Ekwe, jen lale ṃōk jouj in an Anij ñan kōj. Riiti ṃōk ippān doon ilo 2 Korint 12:9-10. 2 Korint 12:9-10. Ekwe ñe jeloe ippān doon, jemaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im riiti ippān doon. Messaia, jouj ebwe ñan eok, bwe aō kajoor alikkar ilo aṃ ṃōjṇọ. Innām eḷap aō ṃōṇōṇō bwe in kōmmejāje kōn ṃōjṇọ ko aō, bwe in eñjake kajoor an Kraist eo ej kōjparok eō. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, jouj im joḷọk aō bōd. Ikōṇaan kile eok, kajjitōk bwe kwōn jipañ eō, kōmaroñ eō, barāinwōt jipañ armej rein aṃ. Kōnono ñan kōm ilo raelepen rainin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt, amen. Wōnṃaanḷọk wōt, ij jokwane ilo ṃōjṇọ ko aō, ilo aer jeklep eō, ilo men ko reppen, ilo kaje, im ilo eñtaan ko aō Kraist, bwe ñe ij ṃōjṇọ, eñin iien eo ij kajoor. Amen ke? Jej kajoor ñāāt? Amen. Iien eo jej ṃōjṇọ, ejjab ilo income tax. Amen ke? Ilo iien eo me ejjeḷọk. Amen. Ilo iien eo me kwōj ḷak likūt ejjeḷọk waak im ejjeḷọk ej pād turuṃ. Ekwe ej iien eo me Anij ekōṇaan show up. Amen. Kōnke Anij eban show up ñe kōjro naaj pād im kwaḷọk ke kōjro ej kōṃṃane, kōṃṃane, kōṃṃane. Ak ñe kōjro naaj lukkuun pād ilo juon iien eo me epen, kiin Anij enaaj kwaḷọk aiboojoj eo an. Elōñ iien ña imaroñ in ba ña juon ri Kristian, ak ña ij jab jook in kwaḷọk ñan laḷ in. Elōñ iien tōmak eo aō ej ṃōjṇọ. Amen. Elōñ ke lowaan ṃwiin ke ta ña wōt? Elōñ ke lowaan ṃwiin jej lukkuun kajoor eḷak tok men ko reppen, en kab baj ñe taktō ej jiroñ waj kwe im ba, ekwe, kwōj diagnose ñan cancer liver im ejjeḷọk, rej baj kajjioñ ak ejjeḷọk men eṇ remaroñ kōṃṃane. Ewi kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ? Amen. Ña ijeḷā jet rej kijoñ ba, ur bōlen eṃṃan ñe ij kōṃōkaje. Eṃṃan ñe ña ij give up. Amen. Ekwe ña ikōṇaan bwe kwōn highlight ijin. Jouj eo an ebwe ñan kwe im ñan ña. Amen. Jouj eo an, kōjro ej pād ijin jen jab meḷọk. Jet iien jej ḷōmṇak kōn ke unin an wōr men ñe ij jab jerbal ban. No, kōn jouj eo an Anij. Amen. Elōñ jet iien kōj armej etal im maat ad jouj. Eṃōj ke aṃ jouj ñan juon armej im eḷak bar koba, aṃ mej ṇe, ej jeṃḷọk aō jouj ñan kwe. Amen ke? Ekwe, that's us. Armej. Ak Anij ke ejjab maat an jouj, jekdọọn kōt rot kwōj kōṃṃane. Amen. Jekdọọn attitude rot eo aṃ. Ak ña ij ba ñan kōjro, im encourage kōjro. An jouj ebwe. Amen. Im jet iien jemaroñ mijak men kein im ta kein rej pād ṃaan im, o iban, kwō jañin baj try wōt ak, o iban, ij jab maroñ. Amen. An jouj ebwe ñan kwe im ebwe ñan ña. Bwe en waḷọk jouj eo an kōjro ej aikuj in ruo wōt point ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ. Kōn tōmak im jej aikuj in ukweḷọk jān ta kein me jej ḷōmṇak jejeḷā. Amen. Ta kein jej ḷōmṇak, o eto aō pād ijeṇe. Ña ij kōnono āinwōt juon eo me bōlen, ejjab bōlen ak kar āindein mour in aō. Eitan aolep iien ña ij likūt ijeḷā. Amen. Ak ke ear etal im ilo juon iien im ña iar ḷōmṇak ilo bok in, juon eoon eḷap an kakajoor ilo iien kein, ñe iien kein rikaki ej ṃōjṇọ im jet iien ejaje aolep men, emaroñ ña wōt ña ij kōnnaan men taktō im jet iien ij kalimjek ej babu, ejjeḷọk ṃaak ña ij mej, epeḷḷọk lọjilñi, epeḷḷọk meja, eḷaptata epeḷḷọk būruō. Kōnke ij roñjake taktō ro rej ba ña ij kiki, ña ij aikuj ri bar ḷak tok, ibar ri jim bar kōnnaan ippāer. Ak elukkuun babu wōt im mootḷọk im eṃṃan ke jej iḷak, ña ij lukkuun babu ioon couch eo. Amen. Ak iar jab give up. Im aolep iien kōmro ej ippān doon im jar, im ba Irooj kwōn jouj. Kōṃṃan bwe kōmro en, kar juon amro jar, kōṃṃan bwe kōmro en ippān doon im karūttoḷọk ajri rein nejimro. Amen. Im Anij ear jouj. Ilo ami kar jar, meñe koṃ ar jab pād turin, ak kōm ar eñjake. Aolep iien kōmro ej ṃōjṇọ, kọọle rikaki rein jined im jemed. Kajjitōk advice, ba ren jar. Amen. Hallelujah. Aō jouj ebwe ñan eok. Bwe en waḷọk jouj an jej aikuj in mour kōn tōmak. Hibru 11:6, leḷọk ṃōk, kwōmaroñ in āleke wōj ñan. Hibru 10:6 ej ba, jeban kabuñ būruon Anij ñe ejjeḷọk tōmak. Amen ke? Ewōr jet ekōṇaan bwe Anij en buñ būruon ippān? Come on, you can do better than that. Ewōr jet ekōṇaan bwe Anij en buñ būruon ippān? Ekwe jej aikuj kaḷapḷọk ad tōmak. Amen. Jej aikuj kaḷapḷọk ad tōmak. Kōnke ñe enaaj ṃōṇōṇō Anij, ijeḷā ke enaaj lewōj aolepen kōṇaan ko aṃ. Amen. Ñe elōñ ke jet iien kwōj kōṃṃane ñan ajri eo nejiṃ, ñe ej lukkuun kaṃōṇōṇōik eok rainin kwōnaaj lukkuun leḷọk aolepen kōṇaan ko aṃ. Joñan kwōj leḷọk extra. Amen. Āindein Anij eo Jemedwōj. Im kōjro ej jerbal ñan e. Jet iien kōjro ej make kalimjek kōjro, o, ke ña ke ij jab rikaki, ij jab ri tōl ñe Anij ej yokwe aolep. Amen. Anij ekōṇaan kwaḷọk jouj eo an, im jouj eo an Anij en romaak ilo kwe bwe kwōn kōmeram ro jet. Amen. Jab baj pād wōt im jouj im take advantage kōn jouj eo an Anij. Amen. Ak kōnke jen mour im kwaḷọk ñan ro jet me rej aikuji jouj eo an Anij. Amen. Hallelujah, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Jeṃōk riiti ilo Hibru 11:6. Hallelujah. Amen. Ejjeḷọk emaroñ kabuñ būruon Anij ñe ejjeḷọk tōmak. Bwe eo ej itok ñan Anij, kōnono kōn kwe im ña, ri Kristian ro, jej itok ñan Anij im mour ippān. Jej aikuj in tōmak. Bwe eo ej letok jinōkjeej ñan ro rej pukot. Kōjro ban pād, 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 ej edetok tōmak. Im ej ede tōmak eo aṃ, kōṇaan eo aṃ. Im aolep iien jej roñjake an rikaki rein jined im jemed reḷap kwaḷọk kōn tōmak. Kwōmaroñ tōmak, ak ñe ejako kōjatdikdik kwōban tōpar ijeṇ kwōj pād ie. Emaroñ tōmak eo aṃ eñin ikōṇaan etal ñan Walmart, ak kōjatdikdik eo ej wa eo aṃ. Bwe en tok wa eo aṃ bwe kwōn tōpar ijeṇ kwōj etal ñan e, kwōj aikuji wa eo aṃ. Amen. Eñin ej tōmak. Tōmak bwe Anij enaaj kōṃṃan men in bwilōñ eo me kwōj aikuji. Im ḷak ṃōj kōjro ej aikuj in kōṃṃane, elōñ arro responsibility. Elōñ arro eddo. Hallelujah. Im bwe en release ak en waḷọk jouj eo an Anij ñan eok, leḷọk ñan Jemes 4:6. Jej aikuj in ukweḷọk. Eḷak wōr juon men epen ñan eok, jab kalimjek eok im ba, ewōr kōnke men eo, men eo, men eo. Ak kwōn ba, wow, juon in men eṃṃan epojak iṃaan. Amen. Ekwe jen ṃōk riiti Jemes 4:6, mejia. Ak jouj eo an Anij ej letok eḷapḷọk an kajoor, bwe jeje ko rej ba, Anij ej juṃae ro eutiej būrueir, ak ej letok leḷọk jouj ñan ro etap būrueir. Amen. Ñe jej aikuj in ukeḷọk, kōttāik būruod ñan Anij. Amen. Ñe kwōnaaj itok kōn jeḷā aṃ, ña ij bar ba juon. Ñe kwōnaaj itok kōn jeḷā aṃ im nene aṃ, eban waḷọk aiboojoj an Anij. Jouj eo an Anij. Amen. Ilo tōre eo raar bar rūkaki in ekaenjer, ekar jab pidodo bwe kwōjeḷā jokwe Cleburne im etal ñan Dallas aolep iien. Jet iien ña ij jañin kar ettōr ilo Dallas. Ña ij aikuj ettōr bwe ñe eṃōj leḷọk uno ej babu. Ña iar lukkuun eṃṃakūt kōn tōmak. Im ña ij call, ña ij ba, ta etal ñan, ña ij lukkuun ikkūmkūm im mijak eṇ me emaat aō joñan mijak. Amen. Ñe ej reitok reitak ejjeḷọk emaroñ. Amen. Ewōr jet ri tariṇae? Amen. Ekwe iien eo bwe en waḷọk aiboojoj im jouj eo an Anij ilo iien eo kwōj ṃōjṇọ. Jet iien kwōj jook kōn ṃōjṇọ ko aṃ, ña ij jook kōn ṃōjṇọ ko aō. Amen. Ak jen jab jook kōn ṃōjṇọ bwe iien eo ej waḷọk kajoor eo an Anij ilo ad ṃōjṇọ. Amen. We have to stop pretending like I am strong. Amen. Ak ñe kwōj ṃōjṇọ, pukot juon eo me kwōjeḷā ke enaaj kakajoor eok, jab juon eo me enaaj listen wōt im ṃōj. Amen. Kōmro ar lukkuun rūkaki e tag team. Aolep iien jet iien ilukkuun kajoor utiej. Ej itōn aolep iien ij utiej. Ak ekar katakin eō im leḷọk bwe ña in lukkuun. Āinwōt aō ba ear jab peḷḷọk wōt lọjilñi im meja, ak eḷapḷọk iọkwe aō ear lukkuun peḷḷọk. Ilo iien ko ej babu wōt im ña wōt ña ij aolep kōnono im aolep kain ñan e. Amen. Im jet iien kwōmaroñ ba kwōmake iaam, ak ña in ṃōk bōktok juon eoon enaaj kaketak kōjro ro me kōjro lukkuun kate kōjro, ri Kristian ro rej kate er kōn jerbal in. Leḷọk ṃōk ñan Matu 19 im 29. Ij kalliṃur iban bōk kōj ilo juon iien aetok. Jouj im joḷọk aō bōd, elukkuun ejjeplelek ak ñe inaaj lukkuun kōmeḷeḷeik aolepen eṃṃan ko an Anij ñan baaṃle in, emaroñ etal im elōñ jet men imeḷọkḷọk. Ak ñe kwōlukkuun kōṇaan roñ, ekwe bōke ñan bōbbe kaṇ bwe ña lukkuun kōmeḷeḷeik aolepeer. Amen. Kōṃṃan kōjak. Hallelujah. Ekwe Matu 19 im 29. Jen ṃōk riiti, mejia. Jen bar riiti pād, mejia. Innām jabdewōt eo ej eṃṃakūt jān iṃōko iṃōn, ak ro jein im jatin, ak jemān im jinen, ak ro nejin, ak wāto eo an ilo eta, inaaj 100 alen an lōñḷọk men ko renaaj bōki. Im naaj leḷọk ñan e mour indeeo. Amen ke? Ej ke juon men in waanjoñak ilo arro kalimjek rūkaki rein jinen im jemān, rej jab, rej etal ñan ijeer, rej etal jān ajri rein nejier, jineer im jemeer ñan kōṃṃane jerbal in. Ekwe Baibōḷ ej ba enaaj 100 alen aer an leḷọk eḷapḷọk. Amen ke? Ewōr jet ekōṇaan wōrḷọk. Anij in arro ej Anij in kooḷḷọk. Amen. Im aolep iien kein ej ṃōjṇọ im nañinmej im babu ioon bed, ña ij jañ im ña ij ba, kiiō ña ij jino būroṃōj, en kar iọkwe baaṃle eo aō. Amen. Kwōj lukkuun ieñañtok aṃ kōn baaṃle eo aṃ. Ak keememej ñe kwōj likūti aolepen men kein me raorōk ippaṃ bwe kwōn etal ñan ijo Anij ej ba, Anij ej lewōj, Anij enaaj lewōj 100 alen aṃ. Ñan kōjeañ, eo me kōjeañ ej lukkuun kate kōjeañ im kōttōpar, ejjab ejjeḷọk tokjān jerbal kein kwōj kōṃṃani. Amen. Ikōṇaan encourage eok, Anij enaaj reward eok. Ña ij lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn rūkaki in, kōnke emaroñ in pād ñan rainin, im imaroñ in smile, kōnke ej pād wōt tūrū. Kwōnaaj jab ba ñe en kar mootḷọk ilo kūr eo an Anij, ijeḷā kōj jej etal wōt. Ij jab jeḷā en kar āindein, ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn jouj ear kake aolep men ko me kōmro ar pād im lukkuun aikuji, Anij ear pād wōt im kwaḷọk an aiboojoj ñan baaṃle in. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Jemaroñ ke roñ amen? Eṃṃan naan in, jemaroñ ke. Amen. A eḷapḷọk jān jemaroñ ke, kwō aikuj kar ba amen. Amen. Hallelujah. Wow. Aolep iien ña ij pād ijin, I feel the anointing. Ña ij eñjake kapit an Anij. Kwaar roñ kōn jouj an Anij. Jouj an Anij eḷap. Aō jouj eḷap ñan eok. Amen. Ewōr jet iien jej illu im inepata im ba ña ij jab. Ewōr jet iien ḷōmṇak ko rej itok ñan būruod im ba ña ij jab. Ewōr jet iien jej ioon men ko reppen im Anij eḷak jipañ kōj jeṃōṇōṇō. A ewōr jet iien jej ioon men ko me reppen, ḷōmṇak jej ba jej jab. Amen. Ewōr iien jej ṃōṇōṇō im jerbal. Ewōr iien jej ḷōmṇak in quit im bar quit. Amen. Ak Anij eban quit jān eok. Amen. Kōrā rikaki in ear bōktok naan in im kwaḷọk kōn men in jouj an Anij. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan 1 Jon 5 im 5 eoon. Kaṃṃoolol Irooj Jisōs. Jebar roñ amen ñe jeloe? O, jet raṇ rej ālōkḷọk ak rej ba amen. Jebar roñ amen ñe jeloe? Ekwe wōnṃaanḷọk im riit ippān doon, jen riit kiiō. Juon eṃṃaan ear pād ijo im ear nañinmej iuṃwin 38 iiō. Jisōs ear lo an babu ijo im ear jeḷā bwe eto an nañinmej, innām ear ba ñan e, kwōj kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Reiwōj ñan armej ro turin im ba, kwōj kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Jaar roñ kōn jouj an Anij. Ak kiiō jej itōn roñ kōn ājmour. Ewōr jet rekōṇaan ājmour? Amen. Bōlen marriage eo aṃ enañinmej. Etaeria. Amen. Jet raṇ rej ettōñ. True story. Eḷak diarrhea, repidodo im remakoko in pād iturin doon. Amen. Kijoñ waḷọk ñan kōmro. Aet. Ak ke ear nañinmej ear pād ilo situation in me elukkuun pen. Ekwe ḷein 38 iiō in an pād ijin. Im ejjeḷọk men en emaroñ in kōṃṃane. Kōn juon wōt win, kōn juon wōt nañinmej. Amen. Ewōr jet ri ājmour, ewōr jet rej kōṇaan ājmour? Kwōj kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Ke Jisōs ear tok ijin tok ear loe ḷein. Im lo men in aikuj in an ḷein. Im lo bwe ḷein elukkuun aikuj bwe en mour. Ājmour. Im ear kajjitōk ippān ḷein, kwōj kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Reiwōj ñan armej ro turin im ba, kwōj kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Jab wūnooj dikdik ñan e, kwōj kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Kakajoor e bwe en diwōjtok nañinmej ṇe im en deḷọñ mour. Amen. 8 jān tōre eo ñan rainin, eḷap aō kaṃṃoolol Irooj. Ak 8 allōñ jān tōre eo ñan rainin. Jān tōre eo iar deḷọñ ilo an hospital im raar treat eō, iar treat eō, raar treat eō, iar roñ bad news, iar roñ good news, iroñ bad news, iar roñ good news, iḷak roñjake bad news, iroñjake jān jimattan in taktō ro im armej ro ilo jukjuk in pād eo, ak iḷak roñ jān lowaan ṃweo jar eo, good news, good news, good news, good news, good news. Amen. Kwōj kōṇaan ke bwe kwōn ājmour? Nañinmej in liver ejjab juon men eo kajjirōk, etan, elukkuun pidodo. Ñe kwōtōmej, ebōk jar, ebōk tōmak, ebōk lōke. Amen. Im kōn aō kar jānniknik jinoin, ippān taktō aō jinoin, raar tōnnaik eō jilu katten. Ālikin jet iien iar lukkuun ukeḷọk jān ta iar kōṃṃane im iar roḷọk, taktō ear ba ña ibar lewōj juon aṃ taktō. Im kōmro ar wōnṃaanḷọk wōt im jar kake. Im ke iar jino ippān taktō in, aō kiiō rainin, iar jab bar jānniknik, iar lukkuun kōmaat maroñ im leḷọk men otemjej bwe Anij emaroñ. Joñan ña maroñ eṃṃan kiiō, kiin ḷak jidik ibōḷeañ, iñak wōn kōrā in rikaki Joen. Ajri ro lijimro ñe retto im babu ippaḷọk pitōñ im kōnnaan, baba kwōj ta, kwōjeḷā ke wōn eō, wōn eō? Ba likjidikdik. Amen. Bwijin kain āt ña iletok letak, etaer. Iḷak bar eṃṃan rainin iṃṃan, ijeḷā wōn er. Keememej juon iien ke kōmro ar diwōj jān hospital ilo raan in, Taije eo. Ekōjkan pid rikaki Jiwon. Ak enaaj kōjak men kein. Ak true story. Amen. Ke kōṃro ilọk ñan ṃōn jar eo, ña iar lukkuun eṃṃan, iar bōkḷọk baaṃle in aō. Iar itōn kwaḷọk jibboñ eo. Rej nōbar wōt im etan restroom im rọọltok, mejān kōjām in deḷọñtok ilo sanctuary, ña ij babu im āinwōt ñe ña iar lo TV ṃaanḷọk. Pād eo ijeṇ. Iñak, ibōḷeañ. Unin aō jeḷā, ij pād ilo kapijuknen, eṃōj an ledik wōt ij kōrọọl eō im rej jino bwebwenato im jet iaan member ro rej itok im, ri-kaki, kwōj ta ḷọk, kwōj aṃ kar babu ijeṇ? Iba ijaje. Amen. Bwijin kain wāween iar iioni, iar ellolo armej. Amen. Kōrā ri-kaki im kōrā ledik wōt lijimro rej bwebwenato iturin, iba kiil kōjām ṇe bwe kōpeḷḷọk kōjām ṇe bwe rej itōn deḷọñ. Ilo jiljino armej rej itōn deḷọñtok im kotak eō. Amen. Im rej jar, erro jar, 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 jar. Epeḷḷọk men otemjej, erro ej kōmeḷeḷeik erro kōn ta eo iar loe. Aō jouj ebwe ñan eok. Ewōr jete ekōṇaan ejmour? Ejjab juon jijjuun eo enaaj lukkuun pidodo ñan ña. Ear pen. Taije eo ṃokta jān aṃ rotok, rej kwaḷọk aolep result im men otemjej, kwōj cancer free. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Ejako jilu cancer, ejako. Jouj aō ebwe ñan eok. Aō jouj ebwe ñan eok. Jeḷā ewōr jet iien ñe kwe im partner eo aṃ koṃiro jilu, o, ña ijjab wōj im jar. Ña ijjab wōj im men eo. Ña ijjab wōj im men eo. Amen. Aō jouj ebwe ñan eok. Ewōr jete ej kōṇaan ejmour? Amen. Ta eo Jisōs ear ba ñan e, bōk kineeṃ. Jutak bōk kineeṃ im ilọk. Community eo ke rej loe, jukjuk in pāl eo rej lo ḷein. Rej ba ejjeḷọk eṇ ej bōk, ejjeḷọk juon eṇ emaroñ kōṃṃan bwe armej ren eṃṃakūtkūt im bōk kine ilo raan in Jabōt. Aet, remaroñ kajjitōkin eok kōn ta eo Anij ej likūt ilo kwe. Amen. Ewōr jete ej kōṇaan ejmour? Ña ij pād ijeṇ ña lukkuun kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Ejjañin jeṃḷọk. Eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe ña ij jutak ijin. Im eñjake aō jutak ijin. Kōnke ewōr an Anij plan ñan ña. Thanksgiving eo kiiō juon, Thanksgiving eo ameañ ajri in eoktak. Eñin juon. Im ke kōmeañ ej jijet ippān doon, kōmij ṇa etan Thanksgiving ilo motto ameañ ilo Thanksgiving in, ej miracle. Men in bwilōñ. Reiwaj ñan armej eo iturūṃ im ba, kwōj men in kabwilōñlōñ. Amen. Im ke kōmij wōnṃaanḷọk wōt im ña ij ba, oi, ta eo Anij ear ṃṃan ñan eok? Eṃōj, ereañ eñiō, men eo, men eo, ta Anij ear ṃṃan ñan eok? Eñiō, eñiō, men eo, men eo. Ña ij ba kaṃṃoolol Irooj bwe ijaje in kar ke Thanksgiving ippemi. Ijaje ḷeo kein karuo en kar ke itok im kōṃṃan Thanksgiving ippemi. Amen. Amen. Erar bōjrak im ettōñ. Emaroñ kōjak? Aet, ekōjak. Ekōjak, ekōjak. E? Ak ña ij ba, eḷap aō ṃōṇōṇō bwe ej wōr wōt an Anij plan ñan ña. Wow. Ewōr juon debwāāl, amen, ej tọọr ilo ña jān raan ñan raan, aolep raan otemjej. Kwōj etetal, kwōj illu, ak etọọr wōt. Ewōr juon debwāāl. Amen. Eo ej, kwe kwōjeḷā an in wōnṃaanḷọk ṃaan ippa. Ewōr juon deba. Juon allōñ in aṃro pād ilo Dallas. Ak wanlōñ wanlaḷ. Iar ilọk bwe ña in maroñ, ren maroñ in ḷejer ānbwin aolep raan, Monday ñan Bōḷaide, juon allōñ. No money. Bōtḷọk reilōñḷọk ñan toḷ ko ak jipañ ear itok jān Irooj ñan rainin. Jet iien kōmro ej ettōr kōn kōto. Kōmro ar bar deḷọñ ilo hospital iuṃwin juon allōñ. Ilo aer kar treat eō. Ajri rein nejū raar pād ṃweo im make iuṃwin juon allōñ. Epen ñan ña. Ak aō jipañ ej itok jān Irooj. Aō jouj ebwe ñan eok. Kōrā in rikaki ejjab jerbal. Ipād ilo medical leave. Ewōr bill. Ewōr juon deba ej tọọr ilo ña. Jān raan ñan raan. Ewōr juon deba eo ej maroñ ke jutak ippān doon. Ewōr juon deba eo ej ri-jinet im aō ri-lọmọọr. O Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Ij kōnono kōn deba an Irooj ej tọọr ilo ña. Raar jiroñtake jilu wōt raan in aṃ mour im kwōjako. Ij kōnono kōn Eñin men eo kōj armej jemaroñ in kallimjeke. Ak ta eo Anij ej kallimjek ilowaan, ej lewōj elōñḷọk iien ñan eok. Ilo tōre in kwe kab ña kōjro ej menono. We gotta do something. Jej aikuj in bōk iien im leḷọk utiej im aiboojoj ñan Anij. Ewōr juon deba. Kōttar ta? Eo ej kabwe aolepen aikuj. Ewōr juon deba. One more deba. Aolep iien kwōj step in. Eo ej ri-jinet. Jetōb Kwōjarjar ej pād ippaṃ. Aolep iien kwōj confuse. Aolep iien kwōj kajjitōkin. Jetōb Kwōjarjar ej pād ippaṃ. Hallelujah. O. Etọọr. Tọọrḷọk ilo ña. O. Deba ej tọọr. Kōmaroñ eō ñan. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie, jān lōñ ñan ṃaan. Kwe eo kwōj pād ilo online. O deba in Anij ej etọọr. In and out, etọọr. O deba in Anij mour ilo ña. Come on, jān lōñ ñan ṃaan. O deba ej tọọr. Tọọrḷọk ilo ña. Deba etọọr. O deba ej tọọr. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. O deba in Anij. O deba in Anij mour ilo ña. Tọọr deba, tọọr deba. rūtto ilo ña. Rej ba in Anij ej mour ilo ña. Tọọr rej ba, tọọr rej ba, tọọr ḷọk jān tūroon eo an. Rej ba ej tọọr, tọọr ḷọk ilo ña. Rej ba ej tọọr, kōmaroñ eō ñan ankilaaṃ. Rej ba in Anij ej tọọr ilo ña. Rej ba in Anij ej mour ilo ña. Tọọr rej ba, tọọr rej ba, tọọr ḷọk jān tūroon eo an. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, eñin men eo jenaaj kōṃṃane. Bōlen kwōj pād lowaan ṃwiin im elōñ men ko kwōj iooni, elōñ men ko kwōj face-i. Bōlen ilo ājmour, elōñ nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Im ta in kwaar roñjake testimony in an rūkaki rein, ej ñan kwe. Elōñ men in kabwilōñlōñ ko kwōj aikuji Anij kake. Im ñe kwe in, ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak im erro naaj itok im jar ippān kajjojo. Kwōkōṇaan ke ioon men in kabwilōñlōñ. Ta in ear bōk jikin ilo mour in aerro, emaroñ in bōk jikin ippaṃ. Kwe eo eto aṃ jar, eto aṃ kajjitōk, ewāween. Rainin ej ñan kwe. Wōnṃaantak. Elōñ men ko kwōj kōṇaan bwe Irooj en ioon eok kaki. Come on, wōnṃaantak. Jesus, koṃṃool. Wōnṃaantak, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Men in kabwilōñlōñ ej kiiō. Kwe in kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online, ña ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peim im total surrender. Kwaḷọk ke kwōj aikuji Anij. Men in kabwilōñlōñ kwōj aikuj. Jesus. Jesus. Ij aikuj ajar, come on. Ebar wōr tok ajar, come on. Come on, bwe en juon wōt line. Ajar ro, come on. Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Jab kōjool ta in ña ij kōrọọl eok kake. Wōnṃaantak, kwōj aikuj kōmour, wōnṃaantak. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Come on. Jesus. Oh, Oh, Jesus. Aolep rein ijin ṃaan lelōñḷọk peim. Come on. Jesus. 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 Oh, Jesus. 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 Oh, Jesus. Kōmij aikuj eok, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Receive, receive, receive. Come on, receive. Shalababa. Jesus, come on. Jesus. O ikōṇaan kōn eok. Jesus. Shabababa. Jesus. Jesus. O ikōṇaan kōn eok. O ewōr juon alibūruō kōn aō ri lọmọọr. O ewōr juon alikkar. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool, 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 koṃṃool. O ke iar jerọwiwi, iọkwe eo ear bōktok eō. Press in, press in. Bōtōktōk ear tọọrḷọk, tọọrḷọk bwe in errā. O tọọrḷọk, tọọrḷọk, bōtōktōk ear tọọrḷọk, Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Jesus, koṃṃool. And to you all things, you deserve the glory. Bar juon, you are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Come on, jen lōñ ñan ṃaan, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. From to you all things, and to you all things, you deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From whom you all things, and to you all things, you deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From whom do all things, and to you all things, you deserve the glory. Oh, you are worthy of it all. You are worthy of it all. From whom do all things, and to you all things, you deserve the glory. Bar juon ippān doon, you are worthy. You are worthy of it all. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. You are worthy of it all. From whom do all things, and to you all things, you deserve the glory. Raan im boñ, boñ im raan jen kaiboojoj. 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 Eñin men eo kōjro naaj kōṃṃane. Eban jeṃḷọk arro naaj kōṃṃane. Ej kaiboojoj Kiiñ im kiiñ. Kaiboojoj Anij eo ear kōṃanṃan men otemjej. Kaiboojoj e. Raan im boñ, boñ im raan jen. Kwe eo kōutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin ej Anij eo arro. Kalliṃur ko an rej kaalikkar bwe ebar likūt kōj bwe jen make iaad. Ta in jaar roñjake testimony in? ej kwaḷọk kōn men in kabwilōñlōñ in Anij ej kōṃṃane ñan family in. Ilo 136 Sam, ej ba, Anij ej Anij in men in kabwilōñlōñ. Ej letok men in kabwilōñlōñ ko reḷap. An iọkwe ej ñan indeeo. Amen. Kōn iọkwe in ej kwaḷọk an aiboojoj. Ṃokta jān ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar itok ilo rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ejako Jisōs ilo būruōṃ. Rainin ej ñan kwe. Ta in kwaar roñjake ej juon men eo emaroñ in kaketak im kakeememej kōjro kōn kajoor eo an Anij. Bōlen kwe in juon, eto aṃ struggle kōn elōñ men ko kwōj struggle kaki. Maroñ ke ba ñan eok, eñin ej kii eo bwe kwōn lo men in kabwilōñlōñ ko reṃṃan ej itok ñan Jisōs. Ej ba koṃwin uraaktok im inaaj uraak wōj ñan koṃ. Ej ba etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im ta, tōmak ilo būruon, lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20, ij jutak im likin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Raan otemjej Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ. Ewōr ke jikin Jisōs ilo būruōṃ? Ñe kwe in kwaar itok im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie ak kwōj kōṇaan itok ñan Jisōs. Ilo ad naaj wōnṃaanḷọk wōt worship, ña ikōṇaan bwe kwōn itok jān ijo kwōj pād ie. Im ij kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Hallelujah. Itok ñan Jisōs, ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Koṃ lo an devil ikkure kōn mour eo aṃ. Rainin ej ñan kwe. Shalabababa. Ewōr ke ilo online? Ña ikōṇaan bwe kwōn likūt ilo comment eo aṃ ba ña in juon rikaki. Ña ikōṇaan kōṃṃan oktak ilo mour in aō. Ak kwō pād lowaan ṃwiin, come on, wōnṃaantak. Itok jān ijo kwōj pād ie. Enough is enough. Hallelujah. Ñe kwe in, wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok, wōnṃaantak. Aolepen aṃ erom, aolepen aō kajoor. Kōṃṃan ñan eō aṃ kōṇaan, Irooj ij lewōj būruō. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein. Rein lowaan ṃwiin im ro raar tune in. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ñe ewōr juon ak ruo ej door jar in ilo būruon, ilo etan Jisōs, aolep men ko enaaj iiooni ilo wiik in, kwōnaaj letok ñan e kajoor, peran ñan dibuk ta ko enaaj iiooni. Ilo etan Jisōs, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Kwō maroñ jijet ippān doon. Ṃokta jān ad naaj kōjeṃḷọk iien in, ewōr jete ej lukkuun encourage kōn testimony im barāinwōt aolepen eoon kein rikaki rein raar itok im share ilo an kar Anij eṃṃan ñan erro. Amen. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Eñin ej Anij eo ad. Ña in juon eḷap aō ketak. Kōnke ña iar ilọk im lo joñan an eñtaan. Kōm ar ilọk ñan ṃōn jar eo ad ilo Texas im kōṃṃane jet jerbal. Im ālikin iien in kōm ar loklọk. Aolepen likao rein raar itok ippatok, kōm ar loklọk im lo joñan an eñtaan. Kaṃṃoolol Anij bwe jej lo kōn mejed im lo an pād ijin. Ña ij deḷọñḷọk lowaan ṃwiin im ij eñjake juon eñjake eo me āin juon. Im ña make ij bwilōñ bwe imaroñ in lo ijin. Wow. Men in kabwilōñlōñ, men in kabwilōñlōñ, im men in kabwilōñlōñ. Rainin kōjeañ naaj kōjeraaṃṃan erro. Ij jab itōn kōjeraaṃṃan ta eo jaar roñjake bwe ededeḷọk an jeraaṃṃan. Ta eo jej itōn kōṃṃane, kōjeañ armej in Springdale, kōjeañ ri jeraaṃṃan. Im jenaaj kōjeraaṃṃan karejeran Anij. Erro ej pojak in ilọk ñan Irving, Texas, im jerbal ijin. Im ṃōttan rein renaaj ilọk im jipañ ilo elōñ area. Kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej pojak in kōṃṃane. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Elōñ ke jidik jab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Kwōj pād ilo online. Ekwe, āindein wāween leḷọk, text to give. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie bwe in jar im kōjeraaṃṃan eok, kōjeraaṃṃan leḷọk kein ad ilo rainin. Jisōs, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kōm ar roñjake ilo aṃ kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon rikaki rein. Kiiō kōmij itok ñan jeṃḷọkin iien in. Ña ij jar im ij lewōj kajjojo family kein rej pojak in kōṃṃane ta in kōmij kōṃṃane ñan kōjeraaṃṃan karijeraṃ. Kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Lewōj naan in im eoon kein kōm ar roñjake, testimony kein, bwe en jet men ko kōm naaj roñjake, en juon naan eo kōm naaj roñjake ñan kōketak kōm ilo ta ko kōm naaj iooni reppen ilo etan Jisōs. Kiiō ña ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj diwōjḷọk im jepḷaaktok ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan armej rein rej tune in ilo jọteen in. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Kajjitōk ippān rikaki rein bwe ren wōnṃaantak ñan ijin im kōj jenaaj itok im iọk iọkwe im tōre bwe men in leḷọk eo aṃ. Anij en kōjeraaṃṃan ioon doon 6 awa jọteen in. Ḷōmṇak kein aō pād ijin, juon jikin eo ettōṇọ jiṃṃaero kōjparok. Ij lo dik ko ie. Iar kajjioñ kōn aolepen aō, ak iar jab maroñ in wiin kōn wōt aō eñtaan.